Seta la Manso arong an Diphu pen kathebok Manja adung, kilometer 5 bak si do, la anta tovar avepin lang non anta. Kejun alang ave, lapen kheti keklemji aphan latum avarsai non anta ave. Kheti keklem theklongle lapen alanglitum aphan ke kheti keklemji ta than ta thanthedet. Lapen apot alanglitum duk-o asung-o alo. Lasi non nelitum APHLC hang haidet lote la tribal atum aphan an kangthur akam loksi klempo. Athema nelitum ke APHLC haidet lote Sixth Schedule paragraph 20 ateng pen klemsi keklem nangji anta, kepi nangji anta, ale kapelong nangji anta tribal atum aphansi pichotpo. Tangte nangtum non labangso ke kilik tarik isi angbong nangtum ke klemtang ko-an sai dengpon tanglo? Ko-an ke hai ning kachethe dun longphli pon. Nelitum ning kachethe ke la longphli ta nelitum si hai-etpo. Athema non ke tribal atum ta aning isipet si dolo. Karbi atum ta chinibomlo. BJP, Congress tangho la National Party anke bang hala keche atum aphansi chelangchotpo alam chinilo monit atum. Halatum aphan kelang, halatum aphan kamatha pe-ong munak pen apotsi hala ilitum inglong arat atum aphan kepi nangji a-fund anta, apoisa anta halatum si kepon ong munak direct rel, Tir ang hangjang lo halatum, halatum si ponthu-etlo, lasi ilitum ke la apotsi keduk-i puta inglong arat atum non ke chinilo. Lapen nelitum ke la longphli ta haivekji pusi chini pamelo. Tangte sir, isamnar sila nangliphan la along along amei tame Horen Sing Bey nangkarbok la apathai nangli. Horen Sing Bey ke jo karbok ta juno pikpik he. Lason ke agyan kave atum si bang kaningje di. Ilitum ta jirpo angbong ta ason ke chipu ingtungte he di. La nelitum Sixth Schedule otkrai apotsi ingcham pu mati di kepu. Amethang ra Sixth Schedule kedokkoksi MP tribal aphan ka-reserve a-seat kelong-ilo. Ante alangli ta ingchamlo, lapu-le pulote. Sixth Schedule pen mati di. Lalo jo, alam bang. Lasi amethang ingchamdet aphisi nelitum aphan ingcham pu nangputhurong lo kong. Athema ingcham chite nelitum kitap alam thanvaret aphan ingcham pupedetji ke ante. Dei sir, next question alam lo, Ropsing Teron pulote Sixth Schedule pote aphu phu ta jam ne langchu re api ri rep thang nai pu. So Ropsing Teron lason MLA candidate non chepatidun nai lason kaningje rong. Nangli ahin pen kopisi? La tan lapu thakthak lo la. Nelitum ke laheihui lam kaningje re di. Chethakdun ra apor chepedam ingtungte abinong ke lasi nelitum dokli. La Rupsing Teron kaningje pi neta. Sixth Schedule le lang chingluledet nangji pule kopu le lo ma lata. Pute lapu pulote lake Sixth Schedule akitap ta Lok Sabha si keprint thulang. Hala keprint atum anta reng angjang nang pule pute. Di. Lale lake agyan kave si kaningjelo la Rupsing Teron ta lapu le jo. Nang le hu ke nelitum ke kaningje ta apor chepedam ingtungte ti. Lapu le. Kachethakdunji hadi lapu. Long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! J.I. Kathar long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live!